Daythor Model Degree College along Voreng Anghoi ke papleng G along STH atumaphan isinata Anghoi kerai kavidera jok duar baguri arat ningkang samse chipaklang Bharat adet kechari aronalong ke paphi hup inglong akhaya phan ajarason jesemet kecharli Voreng lapen racharia mo along ta kerai pon dokok kaphita karbia khai methangalong rialong ta dimplong kelong dunde dobong tanglo Kidamtang paipaya chiklo Supreme Court and STSC aphan kota inghoi phopen pajum thusi tithom an bipon bangso puthak STSC atum ningkang samse chepaklangsi Bharat adang kangkir ke phapon bonta bangso kachisongalong ilitum STH akhai mate karbianglong ahamphang asong lokacharlia song atum koan RD kitum lahai seat reservation lapen kota ke pajuma puthak Chiroktok Vang Vedera Joksi non ke ilitong malong riarlo college of Han long le pek dera pita 3rd grade 4th grade aboreng phan anta ke claim dun long ji kali lo anta jok dun long ji awar sai nang pipedet khangjang lahai kachiplang long ke rachari asongja atunta kipang kriwe lapen kachiroktok kawe ajoini lokule pudet sidami henuni Autonomous Council doko kapita Voreng choklem dun long nangji aphan kachisong angdek nangle rokki ningduk nemi khangcha ben bangke residual work ni la kalbe amlong Autonomous Council Authority to manji tuning rilo la bangke residual nang claim pivek ni bisini tum local pen bangke tuning rilo la dakla tibok terai college ke do compound rong atum pen bangke pachini lo athe non lahai awar sai along sili tum kachilang poni la pen ni tum ki dununai angdeng la pen ahokpet la ke dudun vek long nang ji athe la ke litum kachilang ni dai mi thang lo la so long si akang tui bang thek theda same la akang dai forget pen target bang ke litum kilong du ni aron du nang ji ko bang sini litum hen bang chuni ri pachini pon lo la si residual bang do vek ni jong si residual nang selam bipedet lo lipung de la ke rong atum ben chingwai sini tum kaprex ta mi chingwai thunang kok ko Hire memi pone kalis tame la sohong bang chok chi bang ni tum rong isis tame akole salong dam tame wa kapre kalong chingki dam dim sam ni tum chingki dam ye phan bang ke la claim nang kok ko are aki misen ye phan bang ke li tum claim nang la pen la so long ni li chuni ri gang tum bang ke kaddu ka wisum tame sangkurarat karbeng long kaddu ka we la song do an tame nang chera pan chitu do ni la pen ni tum long hokpet along nang chedon ni sin li tum ning ta thei pon la pen chuni ri pon budi tum ta man ke do Dr. Turam Long Hak CM Turam Long Hak alang li non BJP party kang tang kring a party pen alang li ke Karbilong Autonomous Council long man ke the nayang dengan kang ni alang li tuma CM sar la pen ke dilhi sitame dispur sitame alang tuma sarkar sedelu aposi elected budi tum la soputha kipu dunia ja kongdu non bang ke adak ilitum Assam long 13 model college du la so 13 model dak ilitum Karbing long ta ekopai ke milong loklo iskar biang long long ke lasi lasto a college mangi kasolai ke mat lo pute council on authority ave pusipule hejo la ke direct state government means na control pusipulu state government means na control to thik ase state government na control lo control me sen lo tame non ke kosto dim ji lasto college ka pangi la ta state government ka mathania ke nang sodu kui pola ke nang sot pulote state government tum lasto college ka pangi dim ko solong lilong se ka pangi lo pulote la ke 6 schedule area long si lasso akoles ki bidang lapen hada ayut tum aphan akema tha du nei non ke unreserved long ke ili tuma yut sumda ke thek tum dolo ke thek thei tum dolo lasso category long kachi patte du long ili tuma yut tum long ji long dun lok te long dun de prote lasso pus ner cap non nang pi library to do lapen junior assistant do lapen ga ko 4th grade long bangira ta pang chu Dola marapen RG Somrong Par Karbing Long Life